Dame ni Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria ni Tuhanta, di minggunta sadari on, i ma minggu na margoar Letare, na marlapatan marlas ni roha ma hamu, bersukacitalah. Alani i tatangihon ma hata ni Debata na tarsurat di Johannes 9 ayat 35 ro di 41, dohot tema manang topik las ni roha di angka naung jumpangan Jesus. Bersukacita karena percaya. Tapaihutihut hujaha hami, songon on ma hatana, Johannes 9 ayat 35. Dibege Jesus ma naung dipabali nasida Ibana. Jadi ninna ma mandok Ibana, dung jumpangsa, na porsea do ho di Anak ni jolma i? Dung i ninna halak i ma mangalusi, ai ise do i, Tuhan, asa huhaporseai Ibana? Jadi didok Jesus ma tu ibana, na niidam, na mangkatai dohot ho, i ma Ibana. Gabe didok ma, na porsea do ahu ale Tuhan, laos disomba ma Ibana. Dung i didok Jesus ma, mamboan uhum do umbahen na roha tu portibi on, asa marnida angka na so marnida hian, jala asa gabe mapitung angka na marnida. Jadi dibege na deba sian angka Parise na rap dohot Ibana ma i. Jadi didok ma tu Ibana, ndang tung dohot hami mapitung? Jadi didok Jesus ma tu nasida, aut na mapitung hamu, gabe so mardosa hamu. Alai didok hamu do, na marnida do hami, gabe hot ma dosamuna. Disi ma sahatna. Horas ma di hita saluhutna. Boha do goar ni minggunta on, Letare las ni roha, alai songon na so marlas ni roha do hita, boha do? Horas ma di hita saluhutna. Alai memang jujur sipata, boha do tutu marlas ni roha? Tangkas do di ende ni angka ina nangkaning maranata, hidup ini seperti berada di dalam satu laut. Kita di satu kapal yang kadang diterjang badai, soluk parmaraan. Anakkonta remaja nangkaning, ndang huboto manang na toho rupani endena i. Lihat Tuhan, kami penuh pergumulan, gitu ya. Godang do pergumulanmuna. Memang begitulah. So tung laho rohanta dung marrumah tangga pe asa bergumul. Dung matua pe asa godang angka sitaonon. Ternyata mulai dari anak kecil juga diperhadapkan dengan tantangan, kesulitan. Jadi, adong do sada ama mamereng sada dakdanak na tangis di sihabunian. Dibereng ibana ma, sai ninna dakdanak i tangis. Alani ro ma natuatua, dijumpai ma. Nak, kok kamu nangis? Boasa tangis ho sahalakmu, ninna. Saya tidak diikutkan main-main, ninna. Ndang dipadohot ahu marmeami. Loh, kenapa? Itulah, mereka tidak peduli sama saya. Memang angka donganna i ndang dipadohot ibana marmeami. Ala angka donganna, parmeaman nasida, molo songon dakdanak di huta rupani, masa do maringkatingkat marsilelean. Jala na marsilelean on pe marpasangpasangan do, dua halak marsitiopan songon on. Jadi manang na ise dilele, molo tor sirang, lepas tanganna i, i ma manjaga, tarsongon i ma antong. Alani ndang dipadohot dakdanak on, kamu nggak boleh ikut, sai diusir. Pergi, pergi, kamu nggak boleh ikut, inna. Ala memang berkebutuhan khusus. Ndang boi mardalan, ndang boi maringkat, maaf, pincang, tarsongon i ma. Alani ketika dia bergabung dohot angka donganna naeng marmeam-meam, asa rap marlas ni roha, maka dia selalu kaluar, kaluar, unang laho, sai inna. I do asa selae ma na tu suhi-suhi, donganna mengkel-engkel maringkati, tapi dia sendiri menangis. I do asa songon na lungun rohana, maneak ate-atena. Ro ma amanta i, didok ma, bah, jadi ndang dipadohot ho? Ndang. Ala ndang boi au maringkat, inna. Ro ma amanta i, jou ma sude angka dakdanak i. Sini, sini dulu kita ngumpul. Marpungu jo hita sude, inna. Marpungu ma angka dakdanak i sude i jou natua-tua ni amanta on. Biar kalian tahu ya, kalian tidak ikutkan dia. Padahal kalau di pasukan, di medan perang, dialah paling hebat. Na so boi maringkat on. Na so boi maringkat on ma yang paling hebat kalau di medan perang. Ro angka dakdanak i, kenapa? Kalau yang tidak bisa lari ini di medan perang, dia itu selalu bertempur di depan. Sekalipun musuh menyerang, tapi dia tidak pernah mau lari. Alai anggo hamu, holan ro musu, pintor maringkati do hamu. Alani ndang cocok hamuna. Songon on do na hebat, on do na jago. Alai dokkon on do na jago, ibana pe tabo pangkilalaanna. Waduh, ternyata aku dihargai. Ketika teman-temannya tidak peduli mengusirnya, mengucilkannya, tapi ternyata ada orang yang memberikan perhatian, bahkan mandok, on ma na jago. Molo di medan pertempuran, songon on ma na paling tangguh. Dia tidak pernah berpikir untuk mundur. Alai anggo hamu do, holan ro serangan, pintor lari do hamuna, ala boi hamu maringkat, inna amanta i. Jadi songon i do memang sipata di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolunta on. Olo do hita hurang tanggap menyikapi angka dongan. Hurang do hita menjaga pangkilalaan perasaan ni dongan. Jadi adong do songon on muse da. Adong do sada ina na tua-tua sian Jakarta on, laho mulak tu huta. Bus na mar-AC i, boha ma na tua-tua mar-AC muse. Huroha borngin i mamulos ma siubeonna. Didok ma tu supir i, Pak supir, songon na mamulos siubeonku bah, istirahat jo hita, inna tu supir i. Ba ro supir i mandok, ah, toe ma namboru, perasaanmu do i, inna. Ba songon na hansit ma mamulos torus, alani masuk angin on, alani AC on. Ai so ma jo Pak supir, istirahat ma jo hita, nga songon na mamulos hurasa siubeonku on, inna. Daong namboru, tenang ma ho, perasaanmu do i, inna. Ba ujungna torus ma mardalan. Huroha gabe asing ma uak ni bus i. Holan asing uak ni bus i, ai namboru pareso jo, inna. Ba ro namboruna on, ah, perasaanmu do i Pak supir, inna ma. Lam asing uakna. Apa do, namboru pareso jo, na, perasaanmu do i, beta ma, inna. Itulah yang terjadi dalam kehidupan ini, sadar atau tidak, kurang tanggap do hita. Bagaimana kita sebenarnya mangkilala pangkilalaan ni dongan? Asa boi dohot i marlas ni roha. Kita harus menghargai perasaan orang lain. Di hari-hari na salpu, ini minggu ini, sada dakdanak kalas 3 SD na dibuli, na pola ingkon putus asa. Ai di sikola kebetulan ndang adong amongna. Jadi di sikola selalu dipermainkan, dikucilkan, dilecehkan. Jadi asal mulak on sian sikola tangis do on. Jala molo laho sikola, sai borat do rohana sikola, nga terbayang akan ada yang membulinya, akan ada menyakitinya. Alai ro omakna, ya sekolah amang ya, ingkon sikola do ho, sai inna. Sian jabu ingkon sikola do ho. Alai mula mardalan sian jabu sahat tu sikola, nga terbayang di ibana bagaimana orang lain bersikap kepadanya. Ba ujungna ndang tahan be ibana. Maju kena, mundur kena, songon i ma rupani. Ia i jabu sikola ho. Ia sahat i sikola, pergi kau, inna. Akhirna bunuh diri do ibana. Songon i ma rupani, dari kecil pergumulan ini diperhadapkan. Songon i do nang turpukta on. Diusir. Adong sada naung mulai dari bayi lahir buta. Alai dung pajumpang ibana dohot Jesus, maka Yesus menyentuh matanya, ningon ma rupani, sehingga matanya menjadi celik, terbuka. Na so marnida hian, gabe marnida. Tapi ketika dia masuk ke kumpulannya, ketika dia masuk tu komunitasna, dung masuk ibana, justru orang-orang yang ada di sana mengusirnya. Naung marlas ni roha hian ibana ala malua sian parsahitonna, na so marnida gabe marnida. Tapi ketika dia sampai di tempat di mana dia berada yang sesungguhnya, justru teman-temannya, orang-orang yang bersama dengan dia selama itu mengusirnya. Gabe ipalao ibana. I do asa didok nangkaning di ayat 35 i, dipabali nasida ibana. Dibege Jesus ma naung dipabali. Dung marnida ibana, laho ma ibana tu persekutuanna, laho ma ibana tu kelompokna, laho ma ibana tu punguanna. Alai holan sahat disi, pintor dipabali. Dia disingkirkan. Alai on do las ni roha i. Ternyata ketika dia diusir, ketika dia disingkirkan, dung dipabali ibana, di udut ni ayat 35 i nangkaning. Dung i ninna ma mandok ibana, dung jumpangsa, dung jumpangsa. Artinya ketika dia diusir, maka Yesus manjumpai ibana. Dijumpai. Ketika dia disingkirkan, tapi Yesus manjumpai. On do las ni roha. Ketika orang-orang di dunia ini mungkin mengusir kita, ketika orang di dunia ini mungkin tidak peduli kepada kita, ketika orang-orang di dunia mungkin tidak menganggap kita sebagai manusia yang berharga, alai Tuhanta i manjumpai. I do buktina, i do faktana. Allah yang ada di sorga menjadi manusia manjumpai hita. Ro do Debata marhite Jesus Kristus tu portibi on manjumpai hita. Molo pala nangkaning tapaihutihut endenta i, molo dison balga ni dosanta i luar biasa do dokdokna. Lea situtu do ahu ala ni dosangki. Ende nomor 684 ayat 1 nangkaning. Lea situtu do ahu ala ni dosangki. Loja jala sorat ahu, ponjot pingkiranki. Alai Debata parholong i umbege anggukki. Debata parholong i umbege anggukki sehingga dia menjadi manusia. Ai songon on do holong ni roha ni Debata di portibi on, pola do Anakna na sasada i dilean. Johannes 3 ayat 16. Asa unang mago. I do las ni roha di tongatonga ni pardalanan ni ngolunta on. Bisa saja orang tidak menghargai, tidak peduli, tapi Tuhan sangat menghargai. Jala na disungguli tu hita. Molo pe sipata di tongatonga ni pardalanan ni ngolunta on, sai songon na so mararga hita, tapi satu hal yang harus kita syukuri, kita sangat bernilai sangat berharga di hadapan Tuhan. Alani kita jangan ragu akan kasih, akan pertolongan Tuhan dalam hidup ini. Molo sungkun-sungkun pe hita rupani, songon na nidok ianakhonta remaja nangkaning, bertanya-tanya, boha do masa depan nami. Tapi memang kita tidak perlu ragu bahwa kasih Tuhan penuh. Tidak setengah-tengah, tidak tiga perempat, tetapi penuh. Jala hot, setia. I do so unang pola ragu-ragu hita mandalani, sebagaimanapun hebatnya terjangan badai yang hendak mengkaramkan, menenggelamkan pardalanan ni ngolunta on. Jadi adong do songon on, adong do sada ama, alani ponjot ni pingkiranna mamingkiri sude angka na masa, hansit ni ngolu, boban na mansai dokdok. Alani malam i sipata ndang boi modom ibana, Amang Tuhan, kejam nai Ho. Tuhan, songon on ma hape baen Ho tu ahu, sai songon i ma torus. Engkau membiarkan saya sendiri. Saya tidak mampu, Tuhan. Hansit ni ngolungkon, ipaloas Ho sahalakku manaon on, sai songon i ma torus. Saya Engkau biarkan sendiri, Engkau tidak setia, sai ninna ibana rupani mamingkiri angka na masa i. Jadi tingki na tarpodom i, marnipi ma ibana. Di nipina i pergumulanna i ma, Tuhan, Engkau tidak adil. Tuhan, Engkau kejam kepada saya. Sai songon i ma, terbawa mimpi. Alai di nipina i ro ma Tuhan i ma mangkuling ibana. Eh, jangan salah. Unang salah ho. Saya selalu menyertaimu. Matana do manatap ahu, pinggolna tumangihon ahu, i do nangkaning endenta. Jangan salah. Saya selalu menyertaimu. Alai di nipina i didok amanta i, bohong, sai ninna ibana. Bohong. Saya sudah melihat jejak kaki saya. Huida do bogas ni pathu, holan sapasang do, holan dua do bogas ni pathu. Saya hanya sendiri berjalan dalam hidup ini. Ndang toho rap ho dohot ahu. Saya lihat jejak kaki saya hanya satu pasang. Ninna ibana di nipina i. Alai ro ma Tuhan i mandokkon, unang salah ho. Botul do, jejak kaki di jalan itu hanya satu pasang. Toho do, holan dua do bogas ni pat di dalan i dibereng ho. Tapi ingat, itu adalah jejak kaki saya. Jejak kakimu tidak ada. Karena kamu dalam pangkuan saya. Ndang adong bogas ni patmu disi di pardalanan ni ngolum on. Tapi itu adalah jejak kaki saya. Karena kamu adalah dalam pelukan saya. Tersadar, beh, nga salah tutu ahu. Betul penderitaan, tantangan, silih berganti. Tapi ternyata saya dalam pelukan Tuhan. Mauliate ma Tuhan, ninna ibana. Jala i do, molo tajaha di Jesaya 46 ayat 4. Tangkas do dipaboa disi sasintongna. Bagaimana Tuhan merangkul kita. Sahat ro di hatutuamu, sahat tu na ubanon ho, ahu do mangompa ho, ahu do mangabing ho, ahu do paluahon ho. Itu adalah janji Tuhan. Alani do kita tidak perlu ragu. Saleleng Jesus donganki, las rohangki. Las ni roha do jaloonta ketika kita percaya. Jala i do na dituntut ni Tuhan Jesus tu na mapitung naung marnida on, songon na didok ayat 35 i. Na porsea do ho di Anak ni jolma i? Kepercayaannya dituntut. Na porsea do ho? Maka ayat 38 didok ibana ma songon on. Na porsea do ahu ale Tuhan. Laos disomba ma ibana. Na porsea do ahu ale Tuhan. Laos disomba ma ibana. Kepercayaan seseorang harus membuat dia sujud di kaki Tuhan. Godang do halak mengatakan dia percaya, tapi justru sombong rohani. Tapi firman Tuhan mengingatkan, ketika kita menjadi pribadi orang-orang yang percaya, maka kita harus semakin sujud, marsomba di pat ni Tuhan i. Manang boha pe situasi na taadopi, pergumulan, tantangan, kesulitan, seharusnya taingot ma, diabing do hita, diompa do hita, dipalua do hita. Jangan pernah ragu menjalani hidup ini, karena Tuhan bersama dengan kita asal kita percaya kepada-Nya. Martangiang ma hita. Mauliate ma Tuhan, dipaposo rohanami marhite hataM. Dipabali portibi on do angka na porsea. Alai hatop do dijumpai Ho, dipalua Ho. Songon i ma tutu mangkirim hami Tuhan di pardalanan ni ngolunami on. Ragam do na manusai, na mangarsahi. Sipata songon solu na di laut, naeng diharompon galumbang i. Alai disi ma hami Tuhan maporus marsigantung. Urupi hami, pargogoi, pamonang hami, haol hami Tuhan di sude angka hamaolon i. Asa tangkas marlas ni roha hami, marletari hami mandalani ariari ni ngolunami. Ale Tuhannami, marhite parmingguonnami on huhalashon hami do pasupasuM tu dongannami, dipasahat Ho sada dakdanak baoa tu keluarga Agus Pasaribu, inanami boru Hutagaol. Sai Ho ma tutu mamasumasu dakdanak i, asa gabe anak na porsea i, pasupasu natorasna, asa marbisuk manogu dakdanak i tu Ho. Suang songon i do Tuhan angka ianakhonnami, tarlumobi na laho pajongjong parsaripeon Agung Permana Saragi, Eviani Mareta boru Purba. Sai Ho ma patulushon sangkap parsaripeon nasida i. Asa di tingki na jalonna pasupasu parsaripeon, gabe rumah tangga na baru na porsea. Ale Tuhannami, suang songon i ma angka dongannami na marulang tahun, ditambahi Ho umur, tongtong ma tambahi hahipason, tambahi las ni roha, padao angka mara, angka parsahiton. Nang angka rumah tangga na marulang tahun pe, sai lam tangkas ma ihot pardalanan ni rumah tangga nasida i dohot holong na sian Ho. Asa martamba taon, martamba kebahagiaan. Gabe keluarga sitiruon nasida, rap dohot angka pinomparna. Suang songon i ma sude angka program ni huriaM tu Ho ma hupasahat hami Tuhan. Patuk roha pingkirannami nang gogonami laho mangulahon i. Asa boi denggan mardalan angka program i marhite na saroha sapingkiran, parhalado rap dohot ruas ni huria. Secara khusus hupasahat hami tu Ho ale Tuhan, angka dongannami na di bagasan parsahiton. Tu Ho ma hupasahat hami Amang T.F. Sagala, Jonathan Sihotang, Inang Manihuruk boru Simanjuntak, Amang Sintua J.F. Nainggolan, Inang Sitio boru Gultom. Sai Ho ma Tuhan mandaoni, mangalambohi. Asa anggiat peup sahit i sian pamatang nasida be. Pasupasu medis nang angka tindakan na pinatupa dohot angka ubat na pinasahat nasida. Tung asi roham pasingkop saluhutna i gabe habaoran ni pasupasum mangalehon hahipason tu angka na marsahit. Nang keluarga na patureturehon Tuhan, asi roham pasuang gogona. Lehon las ni roha. Asa tongtong di bagasan las ni roha nasida patureturehon keluarga na di bagasan parsahiton. Nang angka na marsahit sude ma hupasahat hami, na so hagoaran hami. Papos roha nasida Tuhan, Ho do pandaoni. Asa tongtong marlas ni roha nasida, tung pe soluk angka sahit lohot di pamatangna be. Asi ma roham. Hupasahat hami tu Ho sude ruas ni huriam sian posoposo sahat tu na matua lansia. Ho ma tongtong mamarmahani. Padao angka mara, padao angka parsahiton, solukkon angka las ni roha. Asa tongtong mariaia hami saluhutna marolopolop mamuji Ho marhite pardalanan ni ngolunami be. Asi ma roham. Pardosa do hami Amang na basa. Sesa dosanami na godang i, asa tama hami di jolom. Tangihon ma pangidoan elek-elek sombanami na hupasahat hami holan mangasahon sada goar na ummuli, i ma Jesus Kristus Tuhannami. Amen.